Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕрхорз цыбырӕй нӕ равдысты. Авджы сӕстытӕ арӕзтадон бырон ӕмӕ хъастгӕнӕг цӕрджытӕ. Адӕмон фронт сбӕрӕг кодта, Дзӕуджыхъӕуы заууат уавӕрмӕ цы бынӕттӕ ӕрцыдысты, уыдоны уавӕр. Ацы дыууӕ къуыри райдыдтам дӕттын бынӕттӕ сывӕллӕттӕн горӕты рӕвдауӕндӕттӕн. Рады нын лӕууынц 7000 бӕрц сывӕллӕттӕ. Сентябры Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ сӕхимӕ райсдзысты 4000 сывӕллоны. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ цы хуызы ис бадӕттын, уый тыххӕй радзурдзысты. Карз фыдракӕндтӕ раргом кӕнын цыфӕнды афон дӕр телефоны дзӕнгӕрӕгмӕ гӕсгӕ слестгӕнӕг криминалисттимӕ араст вӕййынц бынатмӕ. Абон слестгӕнӕн органты кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бон. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ аразынц басгӕрст ӕнахъом сывӕллон рудзынгӕй кӕй рахауд, уый фӕдыл. Дыууӕаздзыд чызг рахауд фыццӕгӕм уӕладзыгӕй хи хӕдзары Луковская станицӕйы. Йӕ сӕр ныццавта, афтӕмӕй бахауд Мӕздӕджы районы сӕйраг рынчындонмӕ. Полицейӕгтӕ рабӕрӕг кодтой, мад уыцы рӕстӕг иу минутмӕ кӕй рауад йӕ иннӕ сывӕллонмӕ ӕндӕр уатмӕ. Уыцы рӕстӕг чызг иунӕгӕй аззад ӕмӕ рудзынгмӕ схызт. Ныртӕккӕ йе нӕниздзинадӕй йе нӕниздзинадӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Сергей Меняйлойӕн уыд фембӕлд республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бокоты Эльбрусимӕ. Регионы разамонӕг ын загъта бузныджы ныхӕстӕ вице-премьеры бынаты цы куыст бакодта, уый тыххӕй. Ныр Бокоты Эльбрус уыдзӕн сӕргълӕууӕджы уынаффӕгӕнӕг арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабӕзты. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгӕй хъӕуы дарддӕры куысты тыххӕй документтӕ бацӕттӕ кӕнын. Бокоты Эльбрус куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фарстатӕ лӕмбынӕгӕй равзарынӕн хъӕуы рӕстӕг. Фӕнысан кодта, куыстмӕ цӕттӕ кӕй у. Арӕзтадмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабӕзты фарстаты фӕдыл вице-премьерӕн нысангонд ӕрцыд Икъаты Русланбег. Абон барвӕндонӕй суӕгъд кодта Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕджы бынат. Сергей Меняйло йын кусӕг фембӕлды рӕстӕг бузныг загъта горӕты муниципалон сконды сӕргълӕууӕджы бынаты йе нтыстджын архайды тыххӕй. Ныр уыдзӕн хицауады сӕрдары хӕдивӕг. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Икъаты Русланбегӕн разамонӕджы куысты стыр фӕлтӕрддзинад ис. Уыимӕ ӕххӕстгӕнӕн хицауады дӕр. Икъаты Русланбег раарфӕ кодта сӕргълӕууӕгӕн, кӕй йыл баууӕндыд, уый тыххӕй. Зӕрдӕ бавӕрдта, республикӕйы пайдайӕн кӕй фӕллой кӕндзӕн. Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн Сӕлбиты Зитӕ. Сергей Меняйло кусӕг фембӕлды рӕстӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй йыл ныртӕккӕ стыр бӕрн ӕвӕрд ис. Республикӕйы хицауад цӕттӕ у ӕппӕт хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнынмӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, горӕты ӕмӕ республикӕйы цӕрджыты пайдайӕн социалон-экономикон къабазы фарстатыл куыст цӕудзӕн иумӕйагӕй. Сӕлбиты Зитӕ раарфӕ кодта регионы разамонӕгӕн, загъта, цӕттӕ кӕй у ног хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Ӕрыдон ӕмӕ горӕтгӕрон районты дарддӕр иуварс кӕнынц ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕ. Боны дӕргъы хъуамӕ кӕронмӕ фӕуд кӕной. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Тӕрккъӕвда ӕмӕ дымгӕйы аххосӕй хъыгдард баййӕфтой Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы авд муниципалон сконды. Бирӕтӕ баззадысты ӕнӕ электрон тыхӕй. Ӕмбырды рӕстӕг ныхас цыд ӕрыгон бинонтӕн цӕрӕнуат самал кӕнынӕн ӕнцонвадат уавӕртӕ скӕныны программӕйыл. Йӕ архайд уыд 2001 ӕмӕ 2007 азы онг. Йӕ архайджытӕй ӕхсайӕ фылдӕрӕн сӕ фатертӕ ныр дӕр сӕ къухы нӕма бафтыдысты. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддагӕн иннӕ азы бюджеты фӕрӕзтӕ нысангонд ӕрцӕудзӕн. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ сбӕрӕг кодтой, ӕвзӕр боныхъӕд цы зиан ӕрхаста, уый. Тӕрккъӕвда ӕмӕ ихӕй хъыгдӕрд баййӕфтой хъӕууонхӕдзарадон зӕххыты 2000 гектары. Сӕ фылдӕрыл ис нартхор тыд. Профилон ведомствӕйы кусджытӕ уавӕр раиртасдзысты, скӕндзысты хатдзӕгтӕ. Создана постоянно действующая комиссия республиканская, и она объезжает, смотрит все поля, последствия и так далее. Конечно, здесь и представители районов есть, наших административных сельских районов, представители сельхозуправления нашей комиссии и так далее, и руководители, в том числе и руководители хозяйств, которые пострадали. Дзӕуджыхъӕуы заууат уавӕрмӕ цы бынӕттӕ ӕрцыдысты, уыдоныл Адӕмон фронты уӕнгтӕ сарӕзтой рейд. Ахӕм курдиатимӕ сӕм фӕсидтысты горӕты цӕрджытӕ. Леоновайы номыл уынджы цалдӕр азы размӕ райхӕлдтой кӕлӕддзаг хӕдзар. Бырон та уым ныууагътой. Ахӕм уавӕр ма сӕвзӕрд Хъантемыры фырты номыл уынджы. Раздӕр дзы уыд банк. Ныр дзы хӕмпӕлтӕй бацӕуӕн нӕй. Активисттимӕ рейд ацыдысты ме мкусджытӕ. Калм кӕнӕ уырыйыл сӕмбӕлын Леоновы уынджы фӕндзӕм хӕдзары цӕрджытӕм диссаг нал кӕсы. Ӕххуысы тыххӕй цы курдиӕттӕ ӕрвитынц, уыдонӕн та Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕн дӕр сӕ бон нӕу дзуапп раттын. Цыппар азы размӕ хӕлд ӕрцыд сӕ цуры цы бирӕфатерон хӕдзар уыд, уый. Йӕ цӕрджытӕ БАМ-мӕ алыгъдысты. Арӕзтадон бырон аласын та ферох. Дыууӕ азы размӕ фӕзуатыл ныхас цыд, фӕлӕ уавӕр нӕ аивта. Электричество в прошлом году и воду пропускали. И я этот, подошла, спросила, что здесь будет. Они сказали, девятиэтажка будет. А потом сказали, девятиэтажка не разрешают, семиэтажка будет. И уже год, второй год пошел. И ничего не, уже никто не приезжает, никто не, ничего не, не Все делает. Бурьяном заросло, амброзией. Вот Хотя и- бы вот это все они убрали, вот строительный мусор везде, дети лазят на них. Бынӕттон сабитӕн хъазынӕн бирӕ гӕнӕнтӕ нӕй, кӕнӕ гыццыл спортивон фӕзыл хъазынц, кӕнӕ бетонӕй къӕйтыл. Арӕхдӕр сӕ рӕстӕг ӕрвитынц хӕдзары баззайӕггӕгтыл. Приходят, и детям же играть не надо где-то. И вот бывает несколько случаев, что вот ребенок даже упал с этой плиты. Чем закончилось? Ну, я не знаю, чем закончилось. Скорая приезжала, это я сама видела. Сывӕллон фервӕзт, фӕлӕ тӕссаг фӕзуат фӕсивӕды уӕддӕр йӕхимӕ лвасы. Цӕрджытӕ курынц, цӕмӕй йӕ быруйӕ уӕддӕр сыхгӕной. Ӕххуысы къух сӕм бадардта адӕмон фронт. Обращение мы написали уже в администрацию города Владикавказ. Как правило, реагируют они на все наши обращения. Будем выезжать сюда совместно и уже совместно с жителями решать, что делать, какие действия дальнейшие предпринимать будем. Ӕрӕджы кӕрты фӕзынд рухсы цӕджындз. Цӕрджытӕ зӕрдӕ дарынц, сӕ хӕдзары алыварс сын ныр аив кӕнын кӕй райдайдзысты. Хъантемыраты Алыбеджы номыл уынджы дыккӕгӕм хӕдзары цӕрджытӕ та ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ дӕр нал кӕсынц. Ам нӕуӕдзӕм азты уыд сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Цалцӕг кӕнынмӕ йӕ сӕхгӕдтой, фӕлӕ дзы йӕ бӕсты байгом кодтой хъӕууон хӕдзарадон банк. Уӕдӕй 19 азы рацыд, банк дӕр дзы нал ис, бӕстыхай та райхӕлдтой. А дети бегали и радовались. Наверное, нам площадку спортивную хотят построить. Ну вот и как видите, каких только насекомых отсюда не вылетает. Вот там в середине вода откуда-то высачивается, я не знаю. И вот собери, я говорю, как бы змеи не завели здесь, змеи уже. Но это центр города. А вы посмотрите вокруг, что творится. Бурьяном все заросло. Уже мы ничего не говорим. Если это кому-то принадлежит, этот участок, то пусть в порядок приведут. Зӕронд улӕфӕн бынӕттӕ, арӕзтадон бырон састӕвгтӕ. Бынӕттон цӕрджытӕн ахӕм уавӕртӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц. Сӕ зӕрдӕ дарынц ӕрмӕст адӕмон фронтыл. Написали письмо в администрацию местного самоуправления города Владикавказ. Вот будем выяснять, чья территория, и будем добиваться того, чтобы она была приведена в порядок или же была закрыта, чтобы дети не могли сюда пройти, потому что это место представляет большую опасность для детей. Ныртӕккӕ ахсджиаг у фӕзуӕттӕ кӕй сты, уый базонын. Паддзахадон исбонадмӕ чи хауы, уыдон Дзӕуджыхъӕуы администраци снывыл кӕндзӕн. Хи къухты чи ис, уыдонӕн та республикӕйы хицауадӕн йӕ бон у фӕзуӕттӕ бафснайын, бахӕсджын кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Суанты Алан, Бызыккаты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕстӕсӕм июлӕй райдыдта сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм исӕн рӕстӕг. Ӕдӕппӕтӕй рады лӕууынц 7000 сывӕллоны. Ныййарджыты удӕнцойӕн курдиат ныууадзӕн ис дыууӕ хуызы: онлайн, паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты ӕмӕ исӕн къамисмӕ ӕрбацӕугӕйӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕттӕ дӕ хызын дар, ӕнхъӕлмӕ кӕс ног хӕлӕрттӕм ӕмӕ кӕрты тезгъо кӕнынмӕ. Сентябры Дзӕуджыхъӕуы рӕвдауӕндӕтты райсдзысты 4000 сывӕллоны. Ныййарджытӕн курдиат бадӕттын сӕ бон вӕййы, саби куы райгуыры, уыцы бонӕй фӕстӕмӕ. Ацы дыууӕ къуыри райдыдтам дӕттын бынӕттӕ сывӕллӕттӕн, горӕты рӕвдауӕндӕттӕн. Рады нын лӕууынц 7000 бӕрц сывӕллӕттӕ. Ма ацы аз ратдзыстӕм иу 4000 бӕрц сывӕллӕттӕн бынӕттӕ. Заявленитӕ алчидӕр хъуамӕ радта кӕннод госуслугиты, через госуслуги, кӕннод махмӕ ӕрбацӕут приемный комиссимӕ, кӕцы фӕбады Леонова 4. Льготӕтӕ кӕмӕн и, уыдон хъуамӕ ӕрбахӕссой гӕххӕттӕ, уыцы льготӕ бӕлвырд кӕнынмӕ чи чи бӕззынц, ахӕм документтӕ. Мӕ сӕ уӕд сӕвӕрдзыстӕм льготные очереди. Бонмӕ рбацӕуы 200 курдиатӕй фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй рады лӕууынц 7000 сывӕллоны. Рӕвдауӕндонмӕ курдиат ныууадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы фӕрцы кӕнӕ исӕн къамисы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕхдӕр ныййарджытӕ ӕрбацӕуынц исӕн къамисмӕ. Пришла за направлением в детский сад. Получила очень быстро. Девочки работают компетентно, быстро. Сразу встретили с улыбкой. Я выбрала очно, потому что мне, во-первых, сюда близко, я здесь живу территориально близко, а во-вторых, это удобно. Ацы аз 45-ӕм рӕвдауӕндон кӕстӕр къордмӕ райсдзӕн 30 адӕймаджы. Фыццаджыдӕр, кӕй хотӕ ӕмӕ кӕй фсымӕртӕ дзы хъомыл кодтой, уыдоны. Ам ис ӕхсӕз къорды, цыппар дзы сты хистӕр, дыууӕ та кӕстӕр кары ӕнахъом сывӕллӕттӕ. Фыццаджыдӕр райсӕм уыцы сывӕллӕтты, се фсымӕртӕ ӕмӕ сӕ хотӕ кӕмӕн цӕуынц, уыдоны. И фӕстӕ та райсӕм льготный очереды чи лӕууы, уыдоны. Ныртӕккӕ уӕлдай зӕрдӕмӕдзӕугӕ сты ног рӕвдауӕндӕттӕ. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, иннӕтӕ дӕр ӕвзӕрдӕр ницӕмӕй сты. Йӕ сывӕллоны кӕй бон нӕ баци рӕвдауӕндонмӕ бакӕнын, уыцы ныййарджытӕн та зӕрдӕ ӕвӕрынц баххуыс кӕнынӕй. Брытъиаты Феликс, Отараты Зоя, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон слестгӕнӕн органты кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ацы бон баст у историон цауимӕ. 1713 азы Петр Фыццӕгӕмы хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд слестгӕнӕн канцеляри. Ӕртӕ ӕнусы размӕ куыд уыд, афтӕ абон дӕр слестгӕнӕджы дӕсныйад у ахсджиаг. Йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд чи у, уыдоны тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Слестгӕнӕджы куыст ахсджиаг у алы лыстӕгдзинад дӕр. Арӕх бафиппайынц, хуымӕтӕг адӕймаг кӕй нӕ равзардзӕн, ахӕм миниуджытӕ. Сӕ куыст у зын ӕмӕ тӕссаг. Уӕззау закъонхӕлдтытӕ, чидӕр кӕйдӕр амардта, адӕймаджы адавта, коррупци ӕмӕ сывӕллӕтты ныхмӕ фыдракӕндтӕ. Уыцы хъуыддӕгтӕ бабар кӕнынц слестгӕнӕн комитеты специалисттӕн. Оперативон къорды архайд уымӕй аразгӕ у. Слестгӕнӕн къордӕн комкоммӕ разамынд дӕр йӕхӕдӕг дӕтты. Курдиатджын ӕмӕ стыр фидӕн кӕмӕ кӕсы, ахӕм адӕймаг. Афтӕ зӕгъынц йе мкусджытӕ Сӕууойты Сӕрмӕтӕй. Органтӕм бацыд афӕдз размӕ. Фӕлӕ ныридӕгӕн йӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисы, раргом кодта цалдӕр вазыгджын хъуыддаджы. Ацы дӕсныйадмӕ йӕм цымыдисдзинад фӕзынд йӕ сабибонтӕй. Йӕ фыд ӕмӕ ӕфсымӕртӕм кӕсгӕйӕ сцыбӕл барадхъахъхъӕнӕджы куыстмӕ. Вот перечитывал детективы, просматривал наши замечательные советские сериалы, фильмы про борцов с преступностью. Я как-то с детства уже определился, что хочу стать таким же, как и они. Ну, стать таким героем, который привносит в мир торжество справедливости, защищая потерпевших от преступления, ну и обеспечивая виновным заслуженное наказание. Сӕрмӕт каст фӕци Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты академи Мӕскуыйы. Ахуыры фӕстӕ сыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Республикӕйы хъӕуынц дӕсны ӕмӕ ӕвзыгъд специалисттӕ. Зыдта, ӕнцон ын кӕй нӕ уыдзӕн, уый. Кӕд ӕм нырма фӕлтӕрддзинад афтӕ бирӕ нӕй, уӕддӕр бӕрнон кусӕг у. Я, безусловно, осознавал, что это является тяжелой работой. Учеба в академии как бы укрепила мою уверенность в том, что выбранный путь был правильный, но в то же время подтвердила, что это будет все-таки нелегкий труд. Но к этому я готов и планирую усовершенствовать свои навыки и, конечно же, приносить пользу обществу, государству. Райсомӕй ӕмбырд, уый фӕстӕ уголовон хъуыддӕгтыл архайд, уыимӕ цы цаутӕ ӕрцӕуы, уыдонмӕ ӕвӕстиатӕй ацӕуын. Афтӕ райдайы слестгӕнӕджы бон. Изӕрӕй хатдзӕгтӕ ӕмӕ иннӕ бонмӕ пълӕнттӕ. Зындзинӕдтӕй ам нӕ тӕрсынц. Сӕ фарсмӕ ис фӕлтӕрдджын ӕмкусджытӕ. Кӕм хъӕуа, уым баххуыс кӕндзысты. Пришел с академии с таким хорошим багажом знаний, успешно в течение года расследовал достаточное количество уголовных дел. И на сегодняшний день можно сказать, что у него большие перспективы, по моему мнению. Уӕгъд рӕстӕг Сӕрмӕт кӕсы аивадон литературӕмӕ, документалон кинонывтӕм. Йӕ профессийы хатгай ӕнцайын фӕхъӕуы интуицийыл, Сӕрмӕты ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕх уый разыны сӕйраг ӕууӕл хъуыддаг раргом кӕныны мидӕг. То есть интуиция следователя, безусловно, подсказывает ему, на самом деле был факт преступления, виновно ли конкретное лицо в его совершении, либо нет. Уже ну, только на интуицию, конечно, полагаться нельзя, учитываются собранные по делу уже имеющиеся доказательства. И как бы в процессе расследования, ну, основой является интуиция, безусловно, и потом уже она нарастает доказательственной базой, что помогает уже прийти к уверенному выводу о виновности или невиновности конкретного лица в совершении преступления. Аххосджынты сбӕлвырд кӕнынӕн агурын хъӕуы бӕлвырд ӕвдисӕнтӕ. Уыцы миниуджытӕй хайджын сты Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты кусджытӕ. Цӕгат Ирыстоны управленийы афӕдзы рдӕгмӕ ӕркастысты 557 уголовон хъуыддагмӕ. 105 дзы тӕрхондӕттӕм арвыстой. Фыдракӕндтӕ зиан ӕрхастой 200 милуан сомӕн. Рагагъоммӕ басгӕрсты фӕрцы та паддзахад ӕмӕ хъыгдардбаййафджытӕн фӕстӕмӕ радтой 195 милуаны. Специалисттӕ пайда кӕнынц нырыккон технологитӕй, квадрокоптертӕ, згъӕрагурӕн гӕрзтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Аххосджынтӕ цӕмӕй дзуапп радтой, уый тыххӕй хъӕуы бамбарын ӕмӕ равзарын уголовон хъуыддаджы ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ. Уый у слестгӕнӕджы сӕйраг хӕс. Нӕ бӕстӕйы алы бон дӕр цӕуы алыхуызон закъонхӕлдтытӕ. Уый дзурӕг у ууыл, ӕмӕ слестгӕнӕджы куыст у ахсджиаг. Уыдонӕй аразгӕ у куыд иу адӕймаджы, афтӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕйы ӕдасдзинад дӕр. Калоты Дзерассӕ, Брытъиаты Феликс, Галабаты Аннӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. 2014 азмӕ республикӕйы алы скъолайы дӕр фӕзындзӕн йӕхи театр. Проект ӕххӕст кӕнынц ахуырад ӕмӕ наукӕйы, уыимӕ культурӕйы министрадтӕ. Ӕмгуыст кӕндзысты профессионалон театртимӕ. Фӕзындзӕн ма ахуырадон-методикон центр дӕр. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кӕндзысты режиссертимӕ фембӕлдтытӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, сабитӕ ӕмбӕлдзысты актертимӕ ӕмӕ аивӕдты сгуыхт кусджытимӕ. В конце декабря прошлого года министром просвещения Российской Федерации Сергеем Сергеевичем Кравцовым было озвучено на совещании, что крайне важным является на сегодняшний день вопрос развития школьных театров. На сегодняшний день уже 63 школьных театра есть в нашей республике. И, безусловно, мне хотелось бы отметить значимость школьных театров в воспитательной работе. И площадками будут не только образовательные организации, но и вся инфраструктура нашего города, нашей республики. И дети также смогут посещать театры, также смогут участвовать в различных мастер-классах. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.